Sulling in Brooklyn Nuarak, Hoyt agus Atlantic, agus Jera na hachtú hísa jeg, be cruinniú all war, Chumann Carad na Gaeilge anseo, Halla Turn, agus fuair mé an seola, 350 agus seo an forniamh. Is díaltar seandálathe is stocha an sean airí a díaltar an se áit antach ach ní turn hall ní smó ach seo náit mar a raibh an cruinniú sin agus tá scéal faoi sin ó An Gael ó an lód an eagrán nua eagrán Geimhreadh 2011 den Gael atá teacht go luath. Seo an áit.